L'histoire est un mot. L'idéologie, un mot. L'inconscient, un mot. Les mots voltigent dans la bouche des ignorants. Or, chaque signe se perpétue, fraîcheur incontournable. Ne t'envole pas dans ta propre parole, ne t'évanouis pas dans celle des autres. Mesure le son de ta pensée, car à ta question, tu ne trouveras que des cibles vacillantes. L'agir dessine la parole, comme l'arc consume la flèche cristalline. Orphelin est le lutteur de classe, souverainement orphelin. Qu'entend-on par orphelin? Toute hiérarchie suppose un père, une mère et un tiers. Toute politique, un maître, un esclave et un tiers. L'être historique est une disgrâce. Peux-tu défigurer l'ennemi de classe sans emprunter ses traces? Peux-tu te retourner contre tes propres mirages? Tout le monde chérit l'identité. Tout le monde cherche l'origine. Et moi, j'enseigne le savoir, orphelin. Erre donc sur les chemins, sans te confondre avec l'herbe. Le chant de l'oiseau en vain suivra la mesure de tes pas. En vain sur tes lèvres, la blessure écarlate du soleil. J'enseigne la différence sans retour et la violence exacte. Tel est le sens du mot orphelin. Qu'entend-on par souverainement orphelin? Le lutteur de classe n'exhibe point ses armes. Il affirme de l'intérieur et détruit avec rigueur. Quiconque peut faire ceci et cela est mon camarade orphelin. La souveraineté brûle l'ennemi de classe comme chien de paille. Dedans, dehors, proche, lointain, visible, invisible, capital, travail, tel est l'ennemi de classe. Comment combattre l'ennemi de classe? Change tes catégories de pensée, tu modifieras ton action. Modifie ton action, tu élèveras ton corps. Élève ton corps, tu dialogueras avec l'impensé. La politique est pour le sens une calligraphie changeante, avec un arc-en-ciel de gestes précis, dessine ton destin.
classe efface la pesanteur. Une stricte légèreté doit ordonner ton élan. Comment combattre l'ennemi de classe? Par tout ce qui vient d'être énoncé. Contre l'ennemi de classe, sois cigale de poison. Lorsqu'un révolutionnaire lit Marx, il le pratique avec vigilance. Lorsqu'un libéral lit Marx, tantôt il le conserve, tantôt il l'oublie. Lorsqu'un fasciste lit Marx, il en rit aux éclats. S'il n'en riait pas, Marx ne serait pas Marx. Mais mon adage dit, la grande révolution n'a point de héros. La famille t'abîme, le couple t'absorbe. Régressive est toute institution. Pratique le coït combinatoire. Tel est le secret de toute ivresse légère. L'avant et l'après s'harmonisent. Le haut et le bas s'engendrent. Le sexe et la fesse se touchent. C'est là que ton être désirant se déracine. J'ai entendu dire « La révolution est un coït universel ». Mais à cette phrase, prends garde, prends garde. Mieux vaut coïter le coït. Tel est le secret de toute ivresse. Licite, illicite, bien, mal, présence, absence, loi, transgression. La barre qui les sépare est symétrie vacillante. Ne t'enchaîne pas à ces froides correspondances. La lutte des classes altère la valeur du nombre. Ouvre-toi à la gamme contradictoire. Principale, la contradiction aveugle. Secondaire, la contradiction se perd. Tactique, stratégie, révolution. 3 mots pour composer une phrase. Prends garde. Pour chaque action, invente une hiérarchie dansante. Jamais la circulation des astres ne s'égare. Jamais la révolution des hommes ne doit divaguer. Comment donc définir ta nouvelle hiérarchie? Par tout ce qui vient d'être énoncé. Jamais doigts sonores n'effaceront mon délire exact. J'aime la guerre.
gazelle fuyant sur la plage. Et comme un vent coupé, je me suis évanoui sur champs de sable et rayons d'eau. Ainsi, ma métaphore est un contour oisif. À chaque partie du corps, donne une nourriture délicate. À chaque instant de ta vie, sois mobile et intraitable. L'être du temps est un art migratoire. Il y a dans ton regard une étrange griffure. Ce quelque chose, je l'appelle couleur. Occidental, tu adhères au rouge et au jaune. Oriental, tu adhères au rouge et au blanc. Si tous les peuples tournaient au rouge, que resterait-il de l'arc-en-ciel ? Trop délicat, le cil, pareil à un soleil. Trop nostalgique, l'épingle de jade. Or, je t'enseigne le voyage orphelin. Du voyage suspendu à la dérive cristalline, le désir volatile déchire la distance. Adhère donc à la différence sans retour. Tel est le chant suprême de toute ivresse. L'Esquimau dit « Tu es désirable comme un petit phoque ». Le Bédouin dit « Tu es désirable comme un tatouage de gazelle ». L'Hindou dit « Tu es désirable comme la symétrie ». Le lutteur de classe dit « Tu es désirable comme une grande révolution ». Que veut dire grande révolution ? Jamais une classe ne détruit une autre, comme château de sable. C'est pourquoi la révolution est cannibale. Elle vint et absorbe l'ennemi de classe. En se retournant contre elle-même, elle projette l'histoire. En projetant l'histoire, elle ouvre un double univers. Cuisine en riant la très grande violence. L'univers est un échiquier. Ce principe est simple, mais personne ne peut entièrement le jouer. Mieux vaut y perdre sa chance. Pourquoi ce secret est-il insaisissable ? Qui prend un pion, l'être du temps l'envahit. Qui approche l'être du temps, la folie le détruit. Pratique en jouant l'art giratoire. Toute chance est injustifiable. Ce principe est simple, mais la vibration est ici immense. Mieux vaut foutre sur l'ennemi de classe. C'est pourquoi le cri révolutionnaire peut gicler dans sa gorge. Toute chance est injustifiable. Pourquoi cela ? Rien n'égale la différence sans retour. Rien ne détourne la ferveur constante. De mon émoi,
ne retient que le tremblement. Et quand je pleure, je t'invite à l'extase. Adhère donc à la souffrance blanche et chéris l'autre comme ta propre rupture. Aimer, c'est mieux comprendre. Comprendre, c'est mieux souffrir. Mieux souffrir, c'est faillir au désespoir. Le lutteur de classe garde un jade en son sein. Pourquoi ne manges-tu plus avec les doigts? Pourquoi ne rencontres-tu plus de mouches dans ta vie? Une fois établis, les signes populaires te désertent. Qui sait arrêter la dérive du signe comprend la hiérarchie. Qui connaît les hiérarchies vacillantes agit selon de nouvelles valeurs. C'est pourquoi le lutteur de classe ne saute pas comme sauterait le volage. Il blesse joyeusement sa propre classe. Adhère donc à la pensée oblique. La vérité est un mot pour construire une phrase. J'écris ces mots simples pour te surprendre. Qui possède le langage mesure la violence, mais la violence suprême est indicible. Fais de ton action une vérité chancelante. Fais de ta vérité une critique permanente. Si tous les lutteurs de classe mesuraient leur force, une étrange rosée descendrait sur les peuples. Avancer d'un pas demande réflexion. Pratique chaque fois la technique de l'éclair. Frappe là où la chance de l'autre t'éblouit. Lance la flèche au cœur de sa blessure et libère les questions qui t'enlacent. Le destin se détache comme une fleur de cristal. Tu ne possèdes pas d'âme, tu ne possèdes pas de cœur, tu ne possèdes pas de corps. Âme, cœur, corps, catégories vides et stériles. Si j'utilise le mot corps, c'est par haine contre la perversion de l'âme. Si j'utilise le mot cœur, c'est pour mesurer le sang de la pensée. Ceci n'est point simple jeu de mots. Médite sur la giration du langage double. Comment hiérarchiser ton corps? Sur ton corps divisé trace un cercle volatile. Le rythme le plus exact rejette droite et gauche. La symétrie la plus enivrante détruit tout centre. Déplace ton corps dans le plaisir de l'autre et rejoins dans votre danse le souffle astral. Sans centre, sans droite ni gauche, ton corps sera-t-il souverainement orphelin? Danseras-tu sur la pointe des pieds sans vaciller? Aucune piqûre d'abeille n'égare mon langage. Médite donc la preuve amère que je te révèle.
Et si cet argument n'arrive pas à ton cœur en sang, que te faudra-t-il de plus, pauvre insensé? Arrache-toi de ta jouissance intime. Connaître, c'est éprouver 4 pouvoirs. Le pouvoir de la lettre va du signe à son évanouissement. La trace graphique détache la main de sa racine. La danse et l'image animée emportent ton corps. Le chant et la musique mesurent ton possible. Adhère, sans l'adorer, au savoir poétique. Qu'entend-on par savoir poétique? Par la lettre tu abriteras la pensée. Par le geste tu régneras sur le geste volatile. Par la musique tu blesseras l'être du temps. Un figuier sec absorbe le chant des étoiles. Jette-toi en riant sur la paille de vent. La qualité de la misère réside dans la dépense. C'est pourquoi la grande misère est orpheline. Devant tes yeux, l'homme meurt, mouche frappée, et tu pleures comme un enfant de bulle. Le lutteur de classe ne pleure pas, sa solitude est fuyante. Il embrasse en orgueilleux sa froide démesure. Aucune goutte de sang ne mérite ta fureur. Tu désires la richesse multiple du nombre. Mieux vaut détruire le lieu où jonche toute richesse. Tu rêves à une étrange transformation du monde. Quand oseras-tu disjoindre l'unité de tes désirs? Médite donc mon discours vibratoire, car il disloque le chemin de l'origine. Aujourd'hui est l'éveil de tes sens éteints. Mais à ce plaisir légitime, prends garde. Kiff, vin permettent ta négligence. Fumer quand semble décliner l'histoire. Console ta facile imprévoyance, pauvre insensé. Boire du vin en retroussant les manches facilite légèrement ton saut phallique. Mieux vaut avaler en dansant l'ennemi de classe. Je te révèle ceci pour imbiber ton esprit. Adhère donc au mode de production aquatique. Garder la blessure au monde, voici le secret. C'est pourquoi je suis infiniment orphelin. Capable de me détruire, je congédie l'ennemi de classe. Jamais la souffrance n'arrêtera ma violence transie. La frontière d'un pays à un autre est invisible. C'est ainsi que je césure ta langue sans m'égarer. Adhère à la sauvage sonorité du mot barbare.
Connaîtras-tu la différence de la différence que ta jubilation tournante t'emportera? Apprendras-tu l'alphabet de l'autre que la langue de tes veines t'écumera? Rien ne vaut le mot barbare, inversé comme épée contre le sable. Apprends en te dressant la rapidité de mon langage, qui demeure sur place n'ose vivre, qui voyage sans savoir, va à la dérive. L'arc-en-ciel là-haut répète mon errance, et de nuage en nuage, mon discours brûle tes pas. Promets à ta barbarie l'éclair d'une menace. De quoi rivalise un peuple avec un autre? Riche, le peuple croule sous l'argent. Pauvre, il saigne de son corps. Dominé, c'est jouer ses dernières armes. Mépriser, c'est frémir de sa propre horreur. Écraser, c'est jouir de sa déraison. Je te révèle ceci de très simple, afin que la lutte des classes se redouble de fureur. Tantôt les peuples vont de l'avant, tantôt ils glissent dans le non-savoir, tantôt ils s'altèrent dans leur désordre, tantôt ils adhèrent à des vertus constantes. Or, je t'enseigne la différence sans retour. Or, j'ajoute à ta harpe une corde vibrante. Je t'énonce ton ivresse, signe après signe. Je t'enseigne le plaisir non coupable. Si tous les peuples dominés prenaient les armes, ils danseraient avec orgueil sur l'ennemi de classe. Mais le mot orgueil est un mot pour combiner une phrase. Ne cède pas à la cruauté agile de mon langage. À chaque instant vacille entre le double miroir. La natte qu'on tresse retentit sur le sable vibratoire. Comment combattre l'usure de ton être historique, mobile, insaisissable? Tu affronteras l'ennemi en rythmant le souffle. Manifestant, acquiert la souplesse du roseau dansant. Prisonnier, vide-toi de ta peur intime, pratique l'ascèse du non-agir. Après la torture, démystifie les tortionnaires. Suicidaire, retourne-toi contre l'ennemi de classe. Où va-t-on? Prends la route, fais sans cesse pivoter ton agression. Parce que le sujet de l'histoire est un passeur. La lutte des classes exige une mouvance orpheline. Parce que la critique permanente disloque tes désirs. L'agir et le savoir s'attirent et s'aiguisent. Ouvre-toi à une désappropriation tranchante. En parlant de son errance, un sage antique a dit « Je ne sais si le vent me porte ou si je porte le vent. » Médite ce point cristallin de l'être.
être. Étranger au centre, tu déplaces les choses. Étranger à l'origine, tu investis le retour, fut-il éternel. Et voici que je passe la tête inclinée. Et voici que j'erre, meurtrier ailé. Soit homme, soit femme, soit androgyne, chaque terme enlace les deux autres. Le vide qui les unit provoque ta jouissance. Coïter bien, c'est nouer ce lien volatile. Coïter bien, c'est blanchir ce vide. C'est pourquoi je parle de coïter le coït. J'ai entendu dire, l'un des trois termes se suffit à lui-même. J'ai entendu dire et j'ai éclaté de rire. Pourquoi cela? Plus on noue un seul terme, plus il s'épuise, plus on le valorise, moins on se connaît. Plus on l'approche, moins on se maîtrise. La légèreté du coït réside dans la combinatoire. Le mâle tombe 7 fois et se redresse 8. La femelle se donne à moitié et à moitié se joue. Qui pivote avec légèreté connaîtra l'orientation cosmique. Qui coïte avec harmonie tracera la combinatoire. Un bon mâle est un quadrupède à encens. Une bonne femelle, une ravine de cinabre. Un bon androgyne joint le parfum au jade. Un sage antique a dit « Pourquoi te soucier de la pilule d'immortalité quand tu peux boire à la fontaine de jade ?» Médite donc cette métaphore en pivotant selon le rythme des positions souhaitées. Imitant le style des anciens, je défigure leur morale. Altérant leur voix, je disjoins l'origine. La non-origine se joue dans l'origine. L'imitation exige la distance. C'est pourquoi je ne rejette rien sans avoir mâché du gingembre. Insensé qui ignore le secret de l'imitation, apprends ceci, apprends ces 4 principes pour lier et délier un texte, identité des contraires, fragilité des images, rhétorique musicale et rigueur surdéterminante, là réside le carré du texte. En m'imitant, tu mesureras ta différence. Ce pain est chaud, ce pain est rond, c'est pourquoi je mange joyeusement. Qui possède le rire étourdit l'ennemi. À chaque rire, accomplis ta souveraineté. Le lutteur ne tette pas le sein de sa mère, ni la verge de son père, il les sublime. Mange ceci, mange cela. C'est là le secret de toute gustation. La
pluie annuelle tombe dans le désert une ou deux fois. Le bédouin caresse doucement sa chamelle. Le départ suprême palpite à l'horizon. L'artifice du voyage vivifie la différence. Mais pourquoi insister sur cela? Il est donné aux hommes de connaître le jeune à leur semblable. Il leur est donné de dissocier l'origine. Au seuil de l'être, ta solitude vacille. Cribler de ses pas le rythme de l'univers, c'est parvenir à la sagesse errante. Embrasser la sagesse errante, c'est mesurer le versant fertile du corps. Apprends en bondissant la giration de ton désir. Détaché, ton corps vacille. Nomade, ton corps pique l'ennemi de classe. C'est pourquoi la maladie est le seuil oblique de ton désordre. L'acupuncture déchire la médecine de classe. J'ai entendu dire, la science du rêve guérit ta maladie. J'ai entendu dire et j'ai serré les poings. Jamais savoir n'arrachera ton chagrin irrémédiable. Chaque jour et chaque nuit, libère en respirant ta folie constante. C'est là le secret de toute guérison. La lutte des classes se déplace comme une grande vague. Elle est capable d'aller à droite et à gauche. Le lutteur de classe naît de ce tremblement. Sans qu'il en soit l'auteur, il accomplit ses actes souverains sans se les approprier. Il prend le pouvoir en le décentrant. Sa force dessine une critique permanente. Le bas déchire le haut incline le bas. C'est ainsi que le dirigeant se consume. Éliminera-t-il la fureur externe? Que celle-ci le dévorera de l'intérieur? Neutralisera-t-il la lutte interne qu'une vacuité délirante l'emportera? Parce que le pouvoir est un partage continu. Sa conquête exige un art de désappropriation. Dans l'exercice du pouvoir, sois un passeur vigilant. Je t'énonce ceci pour épargner ta force. Écoute, en pivotant, la raison de mon chant. Langage d'or, langage de classe. Tel est mon premier adage. Savoir plus est un pouvoir de classe. Tel est mon deuxième adage. Être lutteur de classe est aussi vertu de classe. Sois sans but en transformant le monde. Tel est le secret extrême de toute utopie. Ma phrase est simple, mon lexique exact. La parabole du peuple inspire ma rareté. Comment un écrivain est-il possible ?
Un bon écrivain séduit d'abord, donne du poison ensuite, et au fil de l'écriture, il s'empoisonne lui-même. Comment un lecteur est-il possible ? Un bon lecteur absorbe le poison, mais ne meurt pas de plaisir. Il combine un poison plus pur. Ainsi imbibe-t-il l'esprit d'autres lecteurs. Comment un livre est-il possible ? Un bon livre obéit à la transmigration. Il inscrit une signature orpheline. Il se sépare de sa jouissance intime. Bon écrivain, bon lecteur, bon livre, ceci est encore vertu de classe. Écris en griffant ta volupté cristalline. L'image pure vacille entre deux miroirs. Ce qui reste plonge dans le désir écarté. Comment surprendre autrement la note de sitar ? Jamais événement ne couvrira mon errance. Jadis, il m'était donné de chevaucher le vent. Maintenant, il m'est donné de retourner l'histoire. Exaspère en volant le glissement de ton corps. Solitude paisible, tristesse nostalgique et tristesse étrange. Je confie à la vacuité de permettre leur ferveur. Qui viendra traverser le voile de mon iris bleuté ? Qui viendra, oisif, orphelin, aimer ma dissipation ? Qui viendra, cheveux d'eau, vibrer de mon ivresse ? Je vois du coin de l'œil la moitié de l'univers. Identité, différence. Deux mots pour nommer le même nœud. Dénouer ces mots, c'est tracer une spirale. Tracer en son corps une spirale élastique. C'est se mouvoir dans l'exil. S'exiler sauvagement à l'autre. C'est s'ouvrir à la différence sans retour. L'un et le multiple touchent au vide. Sur chaque surface froide, le miroir pivote. L'être aux mille replis tremble au pas de mon insouciance. Voici que de nouveau le signe et le sens éclatent, et que mon visage voilé agite la fleur de nénuphar. Un éther de feu éclaire la différence sans retour. Alors je ris aux éclats quand le vent me porte. De la racine à la branche, l'oiseau ondule. Le vent est un fouet, un mot. Est-ce barbare ? Sache, naturer, joyeusement, l'homme dans l'univers. Exil sous la pluie, rouge d'éclairs, vert, luisant, larmes de jade. Le trop-plein soumet à la contrainte. Toute hiérarchie s'y établit. Toute sagesse y prend feu. C'est pourquoi le surplus détourne les besoins. Production, reproduction, capital, travail.
La transformation du monde brûle dans la dépense. Le désir à l'excès se règle de lui-même. Qui se conforme à l'excès va vers l'impossible. Qui regarde vers l'impossible défigure la contrainte. Adhère donc au mode de production impossible. Capitalisme, socialisme, nationalisme, tout changement de mot exige un changement de route. On insulte le capital. Nier cela ne suffit pas pour le battre. On proclame le socialisme, mais partout il faut le décentrer. Et tantôt le nationalisme libère, tantôt il abîme. Comment donc lutter sans se confondre? Apprends ceci, maintenant que l'agir germe en ton corps et que ton corps change de route. Élance-toi vers l'ennemi de classe et plusieurs fois joins et disjoins ton élan de feu. Plusieurs fois attire avant d'abattre. Adhère sans faiblesse à la révolte de la femme. Par l'agir, répète ceci, répète cela, mais chaque fois, prends garde à ma phrase. Rince-toi la bouche quand je t'encanaille. Or, voici que je me grise du mot mort. Tandis que l'oiseau ivre près de moi tournoie, je me retourne et lève les yeux sur un nuage blanc. La mort m'agite comme une nuit d'amour qui me fait rire. Et voici que je quitte la parabole ordonnée, et quand ce voyage, je consume mon chemin, ma petite barque glisse. La vague frappe l'écume dansante, dents coupées. Les oiseaux crient contre mes yeux fixés. Aucun regret ne brisera mon chant. Je vous quitte désormais dans la vapeur azurée. Je vous quitte alors que ma silhouette oblique se sépare. Tantôt l'homme pivote sur lui-même, tantôt il s'égare. Tantôt, libérant ses ailes, l'exil l'enivre. Exil de son origine, exil de son nom, exil de l'histoire. Et jouer de la différence, il effleure une étrange souffrance. Il est donné aux hommes de dissocier les reflets de leur apparence. Il leur est donné de disjoindre le corps de sa violente symétrie, soit inondant l'origine de leur raison indécise, soit interrogeant dans la nature les signes de leur dérive, soit troublant le miroir, ils excèdent leur être. Ainsi, des 3 degrés, la force surgit sur l'écume, et une brise diaphane accompagne ma parole. Chaque fois, la parole m'exile là où l'origine se déchire. Chaque fois, capable de parler, je fends l'accord de la pensée. N'y a-t-il pas alentour l'émotion aux signes vibratoires? N'y a-t-il pas le paysage où dessiner mon errance? M'accoudant sur la rame, je m'éloigne de mon cœur. Là où s'évanouissent les oiseaux, je m'offre au vol. Et crépitement d'écume, déchaînant ma forme changeante, et musique froide, quand ma barque glisse dans la nuit, une note amène l'écume à se retourner. Je traverse la nuit avec mes habits mouillés.
La voix qui chante là-bas sort d'un rêve. Une main tremblante est une image pure, une couleur limpide, un signe glacial. Et l'empreinte sur la vague permet le clair de lune. Partout en cette randonnée, l'homme appelle la nature. Partout son être orphelin verse un chant barbare. Son cœur n'est-il pas une flamme de volupté? Son corps aux 1000 replis, son pas sur un brin d'herbe. Pour aller jusqu'à toi, je soupçonne la direction du vent. Seule la vacuité est venue, tremblement de cils. Le sommeil bientôt m'engage vers la rive de l'océan. Un matin léger me jette vers la plage, pays où je reconnais la fleur de l'euphorbe et le pied de la gazelle. Au bord du désert est accroupi un pêcheur d'épaves. Se retournant brusquement, il me fixe. Sans doute s'interroge-t-il sur ma personne. Curieuse épave, épave, épave. Je devine son ironie. Il sourit en clignant des yeux. Pour apaiser ma soif, il m'offre du lait de chamel. Pendant que je bois, il fume en regardant la mer. Une gazelle court sur le sable. Ma fatigue s'allège. L'hymen à la gazelle étreint ma souffrance orpheline. Blanc sur blanc, elle trace le repos de mon corps. Blanc sur blanc, elle s'agenouille sur le sable, parallèle à l'eau. Et en une nuit d'ivresse, elle sera morte. Voulant saisir dans l'eau le reflet de la lune. Secouant sa pipe, le pêcheur dit « Aucun repos ne t'est accordé, voyageur inconnu. Les signes qui t'égarent ici sont pure ivresse. Faux miroir, la beauté qui te sépare, arrache-toi de lui avant qu'il ne te brise. Sépare-toi encore de ton origine, de ton enfance. Désert, le miroir nomade. Désert, ton nom propre. Plus on voyage, plus le signe à l'horizon se scinde, et plus dérisoire est la mort. À chaque pas, une nouvelle ombre te saisit. Tu penses vivre alors que tu voltiges dans ton miroir. Et moi, la scie éternelle, je ressemble à une mouette de sable. Les voyageurs passent entre ciel et terre. Ignore-t-il que le désert est une vérité orpheline? Dériver la vérité dans son propre désert, telle est la loi première de l'errance. La mer t'a jeté à moi, voyageur inconnu. Laisse ton épave et continue ta route. Je ne te demande rien, Dieu soit loué. Salut. Ce texte porte un titre et des références. Il porte encore un nom. S'il faut errer, je donnerai mon nom. Je prendrai furtivement le titre de sage orphelin.